Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 31 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. UNGA r president or boitók Rohingyar mamala hól goríbor. KNU toiyari military kanun hótom gorí federal democracy boni aibor. Bangladecór hókumotor aros Raciare Rohingyar mamala hól goríbor. Bormar military chief or toiyari hátiyar duijor daiyok ókkolore mamala hól goríbor. Malaysia zaibar toiyarit fulicor hátot Rohingya gireftar. Israelor hókumotor kensaror biyaramor alamotor operation kamiyabi. ARSA r larar hamla Mog bagi daiyok luksanor mo. UNGA, United Nations General Assembly President Filmon de Bangladecór hókumotor toitar Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Rohingyar mamalar uore diyan doiya hól goriyar zimmadar Doctor Rahman loiyona boitókot mocuwara goijjé de ibár modé Myanmar Arkan State or bútore minority de majority r uore Rohingyar uore zulum ókkol ói de hínore zoldi bon goríbolla de Rohingyar mamalare diyan diyena hól gorí zaibolla buli UNGA r President de Doctor Rahman loiyona mocuwara goijjé de ibát Rohingyar mamalare diyan diyena hól gorí wafes decót di fare de yíanor uore kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtena. Héndilla UNHCR r torfóttun Bangladec Cox's Bazar camp or bútore asté lakór uore foijjonto maa bóinain ókkolor uore mumikká modot goríbolla de héndilla zorurot lage de sisin UNHCR de WFP r torfóttun dibolla razi robbot óiye buliyó hoiyé. Yían óiye de UN report. Myanmar Military Council or kanunore hótom gorí zaibolla buli hátiyar duijjore dai miliyona saf diyona mumikká lagatar modé fight goríbo buliyó KNU r military chief Farusor torfóttun aziya elan goijjé. 1949 lóti cúru gorí federal democracy boni aibolla buli hátiyar dóri fight gorí aiyé de 75 bosór uore foijjonto óiye buliyó KNU r torfóttun hoiyé. Military kanunore hótom gorí aiyé de óile Bormar bútore asé de decóitta beggín azad óibo ar federal democracy de decóitta miliyona mumikká cántir torof ettefak óiyona ham gorí zaibolla buli KNU r military chief or torfóttun Bormar decóitta de hátiyar duijjore daiyé de Bormar bútore asé de dai beggín ettefak óiyona aiyé de noiya bosóror modé mumikká Bormar bútore cánti boni aibolla becá becí kucíc gorí saf don zoruri buliyó hoiyé. Yían óiye de KNU r report. Raciar President Putinor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Alexander de Bangladecór hókumotor President Shahabuddin loiyona mocuwara goijjé de ibát Racia de Bangladecór bútore taallukot mozbut rakí duní decór bútore torki de cántir torof wafes boni aibolla buli kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtiyona. Héndilla Myanmar Arkan State or bútottin zulum hái Bangladecót 10 lakór uore foijjonto toitta ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mamalare hól goríbolla buli Raciar hókumotore modot gorí zaibolla Bangladecór President or torfóttun aros goijjé de yíanor fúañtiyona. Héndilla Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or hókumotore saf diyona Rohingya ókkolore Bormar modé cántir torof wafes loi zaibolla de Rohingyar mamalar uore modot gorí zaibolla buli Raciar hókumotore aros goijjé. Yían óiye de Dhaka report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun military hélaf hátiyar dóri lorai mukabela gorí aiyé de héndilla manúic ókkol hátiyaror rastare eri diyona military council loi siyasir torof, cántir torof boitók gorí mocuwara gorí zaibolla kucíc goredde héndilla mamalar uore hátiyar duijjore daiyok ókkololla doroza kúla ar ítara boitókot mocuwara goredde óile becá becí kúcir mubarek zanaibó buliyó military council or torfóttun elan goijjé. Héndilla Arkan State or bútore Mog bagi dai hátiyar duijjore daiyok ókkoloreyó mumikká military council loiyona boitókot mocuwara gorí zaibolla buli toiyarit loiyé dé híyanor fúañtira Mog bagir dháiyo military council loi boiçókot mocora goríbolla toiyarit loiyé dé híyanor fúañtira. Héndilla Arkan state or bútore cótkara 90 percent or uore foijjonto Arkanoré kobza gorí rakíyore muúmika military loiyéna siyasir torof mafelaré hól gorí zaibolla toiyarit loiyé. ARSA r torfóttun hátiyar diyé dé dhaiyé ókkolore military loi hátiyar rastaré eri diyéna siyasir torof mafelaré hól goríbolla hoil dé íba mazé kessú dhaiyé ókkole military loi boiçók goríbolla toiyarit nái dé yíanor uore yó military chief e ferecani zahér goijjé. Yían óiye dé military report. Bangladec Cox's Bazar camp or bútottún dalal ókkole laloc diyéna border line e Malaysia foóñsai dibo buli hoi héndilla Rohingya ókkolore Teknaf Union Bassara hoó dé zaga híyanot Abdul Alimor góror modé bon gorí raikké dé héndilla Rohingya ókkolore fulicor torfóttun tuaiyéna gireftar goijjé buli yó fulicor hotá hoiyé zimmadar Mister Muhammad Uddinor torfóttun elan goijjé. Héndilla dalali mafela loina cóndo lage dé Bangladeci yó fañszon gireftar goijjé. Ar hítarar nam dóijje dé ér bútore Muhammad Rashid, Salah Ahmad, Nurul Kabir, Sayed Alom, Kamrul Islam ar ítarar hátor modé guli yó lot fagiyé dé yían zana giyé. Héndilla Malaysia foóñsai dibo buli hoi 70 zon hañsé foijjonto Rohingya gireftar goijjé dé héçe bútore maiyafuain accíl dé héndilla 18 zonor uore foijjonto morotfuain, maiyafuain 11 zon, gurafuain 37 zon foijjonto asé. Ar hítararé muúmika fulicor torfóttun kanunor torof action loibolla yó kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun kensaror alamot óde héndilla prostate zibá kucúmor zagattún faní solasol goré dé híbar modé uggúa héndilla ocúk loiyéna biyaram loi duk fadde hálot loiyéna lamba thaim foijjonto ferecanir mukabela gorá foijjé dé héndilla biyaram íbaré aziya operation gorái híba kamiyabir torof nelai faijjé ar híbar gar aramiyot gom ói aiccé buli yó Israelor hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé. Zibár modé híbar jan foijjonto zagói dé héndilla biyaram loi mukabela gorá foijjé dé híba operation gorái baade gom óiye buli yó hoiyé. Zibár modé 18 gonthar uore foijjonto híbar prostate hoó dé zibá kucúmor elakar modé asé dé sisi yíanor uore operation ham gorá foijjé dé híyanor fúañti. Lekin híbar janor uore ehón honó lussán nái dé híyanor fúañti. Héndilla Folostin Gazar modé íbaye genocide dé kotole am goijjé dé héndilla mafelar uore íbar uore muúmika mukoddoma case ókkol solibó dé híyanor fúañti. Híba ehón muúmika lagatar modé fight goríbolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé CNN report. Myanmar Arkan state or bútore zulumoré bordac gorí nofarí lamba thaim foijjonto Mog Bormar zulumor cíkar óiyena nizor hók azazi cántiré wafes faibolla buli hátiyar dóijje dé Dai Freedom Fighter, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun héndilla Myanmar Arkan state Mongdo side or elakar modé Mog bagir dai Rakhine Army loiyéna din bodin larái jong ókkol ói aiyé dé íbar modé Rohingyar freedom fighter beca beci zita asé dé híyanor fúañti nizor hók azazi fa foijjonto muúmika Mog bagir dai loi larái gorát tákibo buli yó Freedom Fighter ARSA r report motafek zana giyé. Héndilla dec bidecot asé dé Rohingyar torfóttun duar aros dé beggúne ettefak óibolla dé Rohingyar torfóttun hátiyar dóriya freedom fighter ókkol onora beggún ettefak óibolla essúr lokor sáñte ham goríbolla buli dec bidecot asé dé Rohingya beggúnoré dawot dé aros ar beggún ettefak óiyore nizor Arkanor zobinor hókolla ham gorédde óile Rohingya kamiyabi dé incállah hásil gorí faribó buli yó Freedom Fighter report motafek zana giyé. Arkan state or bútore muúmika larái zari rakí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé ARSA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.